Hello, everybody. It's been crazy. Trust me. Crazy. I wanna come live from 12 midday. Jesus. Turn left on McLean Avenue. Then turn left on Central Park Avenue. From 12 midday, mi waan come pon this live, and mi nuh know what kind of sign this. The amount of things weh happen to mi before mi come pon this live, I swear, people, unu wouldn't believe it. So now I have to be on the road because I'm heading to the airport. So it's like I'm feeling like I'm disappointing people because everybody texting me. Everybody, but somebody must turn off mi thing, you know, because mi nuh want nobody with dem negative energy over here. I should turn off mi comments dem. Sorry, sorry about the waiting. Somebody seh dem a wait. Somebody seh mi fi turn off mi comments dem 'cause mi afraid of dem. And dem dirty comments weh dem all come with. Anyway, as you can see, I'm on the road. Okay, good. Thank you. Alright, guys. Hey, what's up? Yeah, you guys hearing me clear though? Because I'm on the road and I didn't want to really take on any. Let me make sure mi the ring pon mi phone, the ringer too. Mi need to turn off the ringer 'cause if somebody call mi phone, yeah, give me that. Let me turn off the ringer. Turn off the ringer so it nuh affect everything mi a try fi nuh mek affect the call. Mi look so tired, yuh see it? Mi nuh sleep. Let me clean off the thing more. The thing look like it waan clean off some more. I'm not gonna stay long because, let me tell you, I'm heading to the airport and it's kinda Turn left on Central Park Avenue. Been a hectic weekend. I was trying to avoid talking about this topic, but it's been crazy. Like, it's been crazy for me, crazy. Like, mi want the people dem fi understand seh mi sit down every night. In half a mile. And it's like I-87 South, everything. Expressway, when mi listen pon Tanya Stephens interview, everything just, it's like a nightmare for me because it is not easy to say what I'm about to say because, you know, when yuh waan seh something for years and somebody seh fi dem thing and yuh a seh, "Oh my God." It's like, you know, things ever happen to yuh inna life where yuh feel like seh yuh alone, but when people talk, yuh a seh, "But Jesus have mercy, a nuh yuh alone," you know? So that's basically what happened when mi hear Tanya's story, because mine is totally different, you know. My one is life and death. Right now, at this point, if mi even talk right or so, mi might have to start get bodyguard or something. Mi nuh know. It depends, you know? So, you know, everybody know Macadam. I've been in the music business for years now. I'll get to the point because we kinda likkle traffic now still, so mi kinda can't sound like I'm moving. So, you know, mi in the business for a couple of years. I started out at 16 year old. When I started out, I was the youngest at the time. Then comes Patra. Then Patra becomes the youngest. You know, so, I mean, coming out of high school, mi go straight. Mi not even go sixth form, 'cause the way mi anxious, mi just waan go do music, mi waan go do music. So, mi run out of school, and mi just head straight into the music business. Mi start go to the studio, then mi start go, you know? But one of my first disappointment was when I started to go to the first studio in Tower Hill. The security guard, because hear what happened to me now, I always hear about people have to sleep with people and sex and all these things to buss. So I was already aware. I came out of school and going to studio with expectation. And I made up my mind that I'm gonna defend myself if I buck up on people like those. So, as for me, I was very defensive once somebody approached me about trying to sleep with me for, you know, in the music or try for, you know, whatever. I'm a try protect myself. So I was very protective of myself. Anyway, I remember I started going to a studio in Tower Hill, and there was this tall security guard. He was a security guard for the studio, and he was asking me to sleep with him for months and months, and I was very defensive. And I remember going there one day, 'Cause this guy is tall and thick and tramped, you know, 'cause you know security, 'cause he's a security, and that's a bad area. And I remember because I keep being defensive, him start lock mi out and lock di gate now. And seh, "Yuh nah come inna di studio." And yuh know what di guy did one day when I come there? Di guy tek off him big boot. Di boot look like him weigh about 12. And lick mi inna mi chest wid it, yuh know. A seh, "Gyal, fi yuh nah gi mi no ray, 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 yuh cyaan come inna di studio." And mi seh, "Jesus Christ." But dem a tell mi my father come from Tower Hill and him live round di corner. Mi nah tell him these things, yuh know. Right now, when mi father hear, him gonna seh mi wicked. Because mi nuh tell him nothing. And I remember mi call di producer weh own di studio, and a so mi haffi end up a complain because mi is a person, things weh a happen to mi, and mi keep it in, and mi keep it in, and mi keep it in. So at this time, by di time mi call di producer, mi nuh know what happen to him. Dem did seh him a di bad bwoy inna di area and all these things and ray, ray, ray. But mi just a tell unu some of di least, some of di least, yuh know? Oh, when mi started and di things dem weh mi endure. So mi kinda feel what di woman dem a go through, and mi kinda understand now, because a lot of people link mi from di other day and a tell mi seh, a whole heap a woman have things, but dem afraid fi talk, and it start to upset mi and mek mi feel like mi nuh know if mi a go dig up ants nest or mi a go dig up what, but, yuh know, it's like mi a seh, no, so mi haffi talk because it a hurt mi nuh sleep. Mi a tell yuh di truth, mi nuh sleep because it's like mi a seh, oh my God, like, yuh know, it's like a nightmare because mi relive it. Mi a relive something weh mi never talk about. So mi tell unu about dat weh start. So mi been going to studio when mi buck up on producers and people weh seh dem like mi, but mi ignore. As mi tell unu, when it come to di sexual harassment, I was very defensive, and I try not to dress certain way. Although people used to seh, "Oh, yuh sexy and yuh dress nice inna short clothes." Mi try, if mi know mi a go stay late at studio, mi put on long clothes and all these things. That's why di other day when a lot of people were saying, "Oh, Koffee look like she a lesbian," and all these things, mi kinda did sit down. I told a lot of people seh, mi know why Koffee dress dat way deh. Mi know why she dress dat way deh. She just want to look like one of di man dem and she don't want to be harassed. I tell a lot of people that, but people don't listen to me because of things that I go through. Yuh understand? And study di business. So when yuh see Koffee dress dat way deh, nuff people assume seh, "Oh, she a lesbian." No. Mi kinda know seh she haffi dress a likkle tomboy-ish and try protect herself. Yuh understand what mi a try to seh? So, moving on now. Mi deh deh when mi see top producer now, deh deh wid dem wife and sitten and still a tell mi seh dem waan sleep wid mi. And mi get defensive. Mi nuh do dat. Mi nuh do it. Mi seh, "No, yuh crazy, ray, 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 whatever." Then dem son waan sleep wid mi. Then mi seh to dem seh, "No, man. Unu a rich people. Unu nuh waan poor mi." Dat time mi a likkle poor girl. I come from Portmore and mi likkle one clothes. If mi nuh wash pon Saturdays, mi nuh have no clothes fi come out Monday morning. So mi cyaan afford fi no rich man pickney nor no rich man weh own a studio sleep wid mi, and then when dem look, mi look like mi a stress out myself. So I was very protective of my sexual part of my body, yuh know. So that's why yuh find out seh wid Macka Diamond, nuff people nuh really help mi. No bag a artist nuh do no song wid mi. Dem drag mi down, dem dis, dem dat. Mi nuh go no international level. So dem mek mi start to pree inna mi head now and a seh, "Oh, most of di time when dem a help dem female, dem haffi sleep wid dem." I remember artists, mi a talk bout artists, mi a talk bout like 2 years ago. Mi look pon artists and seh, "Do a song wid mi, yuh know." Dem seh, "Bwoy, mi a tell yuh di truth, yuh haffi gi mi likkle pussy." Yuh understand? Sorry mi language pon di live, but mi just a try tell unu some likkle things. Then mi get to di point, di serious part of what has been affecting me, and mi kinda glad Tanya come out, so mi find a likkle strength weh mi can talk bout my own. So mi nah come over here so fi tell unu seh nobody rape mi or nobody dis or nobody dat, but my one was very drastic. My one is very, right now mi can come off of di live today and mi nuh know wah go happen to mi. But mi haffi talk because mi never talk. 'Cause I was paid not to talk. That's how serious it is. I was paid not to talk. So right now, mi walk wid all mi rag. See mi rag here? Mi nuh know if mi a go cry because I think I've gained strength and I get strong since mi been bullied all over di net. People disagree. People nuh know wah mi go through. No, people nuh know wah mi go through inna di music here. Anyway, mi a skip over nuff a di things dem because mi nuh want it sound drawn out, 'cause mi waan come off quick. Being in the music business, I always try to be independent. Anybody know about Capricorns? Capricorns will always try to make money and be independent. So my way to survive in the business and not being abused that I have to sleep with somebody to get money, I go hustle dub plate. So during this journey of hustling my dub plate, Yuh know, dem time deh di artist dem big, yuh know. One a mi boss, yuh know, big up Capleton. Capleton was always there for me. Very decent man. I can tell yuh people seh mi can look up to Capleton. Dat man, a very good man, Professor Nuts. Mi have artist weh mi can big up. And not every one a dem terrible. Yuh understand? Mi go wid Professor Nuts fi days on di road, and he was a very respectable person. And I sat around Capleton house a lot, and he was very respected. Right? So during dem time when mi a do di dubplate dem, Capleton dem used to gi mi free dub. Mi get dubplate from whole heap a artist. So by dis time yuh have artist dem, there's nuff a dem nuh get along. Yuh know? Nuff a dem nuh get along. So one a di artist dem, when mi a beg him dubplate, him never can gi mi a dubplate yet. But when mi go to di next artist, mi get it. So mi mostly, so what did happen, di artist weh nuh really waan gi mi di dubplate a really fi him studio. Mi hang out. Di reason why mi hang out at dat studio is because di producer was very respectable to mi, and di owner fi dat studio, mi love him and everything, and him used to tek care a mi. Even him a go vex wid mi when mi talk to dem because him beg mi not to seh nothing, yuh know. Anyway, mi a mek mi dubplate dem and mi mek mi dubplate dem. And dis two artist dem nuh get along none at all. So I was in between di both a dem. I was in between di both a dem. And I remember one day I went to di other studio, not di one dat mi always hang out wid di artist weh nah gi mi no dubplate, but 'cause mi always haffi go other places. Dis artist nuh gi mi no dubplate, him never mean to mi, but mi still at di studio because of di producer, and mi love di producer. So I remember now, mi go a di studio, di other studio now, and deh round deh wid di other artist, but they were, yuh know, every time, through di two a dem nuh, through di two artist dem nuh get along. Nuff artist nuh get along dem time deh. Whole heap a artist inna friction. So mi deh deh now and one a di studio and mi a get some dubplate from di artist and mi a seh, "Jah know mi can eat mi likkle food weekend," and so mi get mi likkle dub dem now and mi trod out, trod out and hold mi likkle bus. And dem time deh wi nuh email song to people. Wi haffi get dem pon CD and sound man, wi haffi send dem to dem, or mi never remember how it reach. And mi well gone a mi studio now because mi a seh deh so mi hang out every evening. Mi gone a di studio now, which part di artist deh weh nuh really gi mi no dub, but mi and di producer good and a deh so mi a record and dem a show mi likkle good love. Otherwise, from not giving mi dub. So mi head out now and seh mi gone a di studio now, gone hang out and do weh mi haffi do. But when mi walk go inna di studio, mi see some whole heap a tough face man, because yuh know dem time di artist have dem entourage. I don't even know. Artist have 20 man round dem and whole heap a entourage. So mi see dis big old entourage wid a man a look pon mi like mi do something wrong. So mi a seh, "But weh mi do?" Bout 20 man, yuh know, 'cause di studio ever full up a man, yuh know. And mi see di whole a di man dem a look pon mi weird, and which part di studio deh one big old gate, yuh know, dem high gate deh weh mek out a iron. And mi just see gate lock behind mi, plop. And mi a seh, "A wah a gwaan?" So same time di artist walk out. "Hey, gyal, yuh deh round a studio. Round a studio a deal wid artist weh mi nuh like and yuh a call up mi name." And mi a seh, "Weh yuh talk bout? Mi just, mi go a dubplate, mi go look. And mi beg yuh dubplate all di while yuh nuh waan gi mi, so mi nuh understand weh yuh talk." Di artist never waan hear nothing mi a seh. Yuh nuh know weh di artist do? Tek up one big piece a board, and when him done broke it up pon mi, inna mi back, left, right, and mi a talk bout artist weh unu love and seh, every day when mi see di artist and mi see di people a run him down and people a seh dem love dis man, di man tek di board and lick mi straight right back through di iron gate. Right through di gate. Oh God! Oh God! Di artist broke up di board. Why, why, why? And di big old 20 man dem stand up deh and seh, "Why dat gyal? How she fi get it? And dat is, and she a diss yuh, and she go chat yuh wid di next artist." Gyal argument. Mi seh mi couldn't believe it. And 20 more man stand up deh and watch a man tek di board and beat mi up and broke up di board fi mi. All mi coulda do a run. When mi run, when mi run, mi see di nearest police station. And mi run go in deh. One a di wickedest thing happen to mi when mi run go inna di police station. di superintendent a di next artist uncle. Jesus Christ. When mi sit down and mek di complaint, di man seh, "Mi a Ray Ray uncle. Yuh haffi lock him up." And mi seh, "Lord Jesus, a what kinda mix up dis a mi inna?" Mi seh, when mi look it two before, mi a talk bout bone, mi bone broke up. All now mi still have di mark inna mi back. Mi nuh talk. Mi never talk. And then mi start fret now because a people weh mi know wi do mi things. But mi just a seh, mi understand weh Tanya seh, fi her one might be dat type of abuse, but a abuse di same way, like, mi did feel so abused. 20 strong man stand up deh and watch di artist beat mi up. And di whole a di man dem a laugh like, yuh know, like, mi a nobody, like, and dem time deh, mi nuh have no career yet, mi nuh buss or nothing. So what mi did tell miself seh mi nah bother do music. So what mi did tell miself seh mi done wid it. And then now, remember seh, mi go a di station now and go buck up on di inspector. When mi buck up on di inspector, di next artist uncle. If di inspector hear, him gonna, or di superintendent, mi nuh even know what. If him hear dis a live, him gonna seh, "Yes, mi did tell dem fi lock him up." And, but by di time dem seh dem woulda lock him up, mi did feel bad because dem tell di artist manager, mi love him because di manager tek care a mi without him a look mi, no, di man nuh do nothing, no harm to mi. Di manager is such a nice person. So by dis time inna di evening, when mi go home, di manager call mi and seh to mi seh, "Please, mi a beg yuh, nobody seh nothing. And mi a go send some money come gi yuh." And it's not even di money mek mi even accept di apology. It's di fact that mi never buss yet and mi a nuh nobody, and dat situation would have been like, maybe mi woulda lose mi life. Mi nuh know. Mi nuh know if mi still a go lose it now, because when dem hear, dem a go seh, "But wi tell her nuh fi talk, and wi gi her money, or dis or dat or whatever." But true mi get so old now and nobody nuh business bout mi inna music, and di same artist, mi see talk to mi nuff time. Di artist deh talk to mi same, and like, mi a seh, him nuh memba weh him do to mi. Mi all run joke and seh to him seh, "Do one song wid mi," and all now him nuh look pon mi. Fi years mi a seh dat. And mi a seh, if I even fi do dat fi apology or something, nothing. Dat mean seh di person dem hate mi or something, because yuh could never beat up somebody after mi, yuh know seh a likkle dubplate hustling mi a do. A so mi live, because mi waan fi survive till mi career tek off. And yuh never gi mi one yet. Mi nuh care, mi beg, di artist a di biggest thing at dat time. And mi beg yuh a dubplate and yuh da never gi mi. And mi go to a next man now and di man give it to mi. And yuh know, in order, mi nuh know weh yuh man dem or di man dem weh par wid yuh come seh to yuh about a likkle poor girl like mi. A likkle poor girl like mi at dat time. Mi a nuh nobody. Mi a nuh nobody. Mi just a come a studio a try look a buss. And mi nuh know what dem coulda seh to yuh fi yuh tek a board and broke it up pon mi. And fi years mi walk wid dat pon my brain and pon my head. And mi just nuh know how. And mi see her talk to mi, mi see di artist talk to mi, mi see people love mi. Mi nah talk bout di normal artist dem. Mi nah talk bout no normal, mi a talk bout artist weh a mek millions every day, every year, every hour, weh people love. Yuh understand? And di manager call mi now and seh, dem a go gi mi some money and if yuh just relax, I'm a fi go doctor, I'm a fi go dis, I'm a fi go dat, and mi nuh tell mi mother, mi nuh tell nobody, mi nuh tell mi parents, mi nuh tell nobody, mi just still, 'cause dem time mi mother did leave gone a foreign anyway. And mi did kinda deh pon mi own still, yuh know? Yuh know, and when di manager call mi, mi couldn't press di charge, because dat deh manager deh a somebody weh help mi out a lot. Any problem weh mi have dem time and mek mi escape a lot of other stuff, yuh know? So, mi accept di money. Mi nah go tell a lie. Mi accept di money, and I remember mi seh to miself seh, dem time deh wi have one something name Whatnot. And mi tell miself seh mi a go buy one big Whatnot wid di money. 'Cause to di money nuff. Mi a go buy one big double side Whatnot and put it inna mi house and put it in front a mi and seh, "Dis a go remind mi every day." And mi did kinda sorry mi did do dat, because every time mi look pon it, mi cry, because mi a seh, Man can wicked so. How yuh fi tek board and beat mi so in front a everybody a studio? Mi run through di gate, mi run through di gate, mi run, mi nuh know how mi nuh dead. All now mi nuh know how mi still alive. God know. Yuh understand? So, mi just a seh, a whole heap a things wi go through as woman inna di business, and mi nuh really come up stage long because mi know dem a go drag mi and people a go drag mi, but mi just a try fi seh, when mi hear bout whatever people a go through, mi a try fi mek people know seh mi, my thing dem nuh normal. A weh day mi seh mi a go do one documentary because di things dem weh mi go through a one different type a something. Mi nuh seh people nuh try fi seh right sex or whatever, but mi, as mi tell unu, mi come in, mi go inna di business wid a shield. Like, mi go in deh wid a intention seh nobody nah go force mi fi have no sex, yuh know? And then mi try fi par wid people weh, yuh know, good to mi and, yuh know, and treat mi wid respect. Yuh know, so mi start to par wid a lot a different people weh show mi a lot a respect and, but mi a try fi tell unu seh this was one a di journey dem. Bwoy throw shoes inna mi chest. Mi go a studio, dem a tell mi seh, people run mi out a dem studio. Yuh know, whole heap a things. Whole heap a things. It's been, and right now, mi just feel like, sometimes mi just feel like di artist will just address it to mi and seh, bwoy, yuh know seh mi did kinda be a big man about it and seh, yuh know seh mi did feel fuck up because mi shouldn't really tek no board and beat yuh up like that because, yuh know, mi nuh know if him nuh feel like a idiot right now because 20, and di 20 man dem weh did tan up deh like, how unu do that, how unu mek that happen, like, weh mi do? More than mi just go look dubplate, and mi go get di dubplate and come back happy. And yuh nah gi mi no dubplate, and mi get beaten fi that. Because mi haffi stay neutral, mi cyaan stay between two man or three man or four man if mi, if unu, if dem nuh talk. Mi haffi stay neutral in between everybody. So just that mi did a try fi stay neutral. Because mi nuh boss, mi nuh reach nowhere. Mi cyaan, mi nah call no name. Mi nah call no name. Mi nah call no name because mi reach half a journey inna mi life and mi waan finish it. So, weh mi a try fi seh is, mi just a mek unu know, and mi just a mek Tanya know seh, you're not alone, darling. Mi go through it too. It might be a different way, but mi go through it too. And mi haffi thank God fi few a mi friends dem and couple people weh tek care a mi and never been abusive. Mi go through it too wid couple people weh dem just verbally abuse mi and dem disrespect mi and dem try fi, yuh know. Anyways, mi a go pon mi journey. Mi a head to di airport. Pon a good note, mi still alive. I'm still here. My career end up took off. Yeah, and then, yuh know, mi go inna drama too. Yuh know, funny enough, when my career took off, mi and di same artist end up on a big show in America. And yuh know what that artist did? Trying to get me to come to his room to sleep with him. And I was like, seriously? After yuh tek big board beat mi up, yuh really think seh mi a go a hotel room go sleep wid him? That's how daring. Yuh know, anyway, mi love you guys, yuh know. Daddy Reds and di whole family weh deh, big up, yuh know. Mi know everybody was expecting to hear a different type of topic, but I mean, this was one of my most abusive situation I've ever been through in this music business. Everything, that's why yuh see when people come pon di net and dem a drag mi and mi this and mi that and mi go through worse. So what else can you guys do to me to feel, let me feel anyway, yuh know? But yuh know, mi waan big up some a di people mi see pon di live. Yeah, Diverse, big up. Daddy Reds. Yeah, Daddy Reds, big up. Mi know dem phone a go ring and nobody a go seh, "Ray Ray, weh yuh a dig up this and dig up that for?" Because yuh never talk bout it. But mi just waan get it off a mi chest. Mi just waan get it off a mi chest and seh, di artist weh did tek di board and beat mi up, mi love yuh same way. Nuff love. Mi get over it in a way. Although it dig up inna mi brain now. But mi nuh hate nothing. Everything blessed. And not because mi come and mi a talk about it now, mi a go dig up nothing and no police station or no problem. Nothing. Mi just a mek di people dem know seh part of my journey wasn't easy also. Yuh understand? Big up Dan Mafia, big up yuhself. One a di good youth dem, big up yuhself, Mafia. Mafia was one a dem weh deh round mi and save mi through mi journey, yuh know? Weh him a one a dem weh know a lot a things weh mi go through. I remember one day, Unicorn, may his soul rest in peace. Unicorn get a likkle bit aggressive wid mi one day, mi and him a argue, and him tell mi fi go suck mi mother left, right and centre, and a Dan Mafia deh fi defend it fi mi, yuh know. So mi have some people weh defend mi sometimes, so mi haffi give thanks to dem and big respect. Anyway, bye guys. Mi know wah go happen. Di internet a go drag right, left, so mi used to it. But anyway, mi nuh care. I'm gonna be winding up my little body, winding up myself, and full joy in myself. Alright, love you guys, nuff love, and thank you guys. Remember to follow me though, follow me on Instagram and TikTok. Just follow me, guys. You know, my journey hasn't been, it wasn't a easy one. It's still not easy. I'm still here and I'm still doing what I have to do. So I wanna say nuff love to those who stick out with me for quite a while and still is there with me. Alright? Love you guys. Somebody should turn off di thing dem, but mi nah worry bout who a seh nothing from who a seh this. Mi just want unu know seh mi get this off a mi chest. Mi career still, after that, couple years after, mi become one a di biggest artist dem coulda stand up beside every artist and perform. And mi waan big up di artist too. Yuh see di artist weh mi get di beating over, him know himself. 'Cause I told him, I told him. Di artist weh I told di artist, yuh know? Because I think I owe that artist to tell him, because I was trying to ask him if when I was around there, if we had discussed that other artist, and him a seh, "No, nothing like that," and ray, ray, ray. So I'm gonna still big up di artist deh, because di artist deh was one a dem people that weh help mi during my journey fi keep mi monetary wid mi likkle dubplate program, yuh know. Big up to di artist dem weh used to give mi likkle free dub and mi hustle it wid di sound man dem. Nuff love. Mi love unu, yuh know. Alright, so love you guys. Mi haffi watch di road, it come like a mi a drive. So that's why mi not even look. Mi nah look at di camera too much up on di road. Alright? Who a call mi? But yuh seh yuh still a go marry mi? But yuh seh Diverse? Oh, one of the best. Okay. Alright, sweetheart. Big up Diverse. Love you, my sis. And big up to everybody. Alright? Later, guys. Nuff love.